Parey ou'n kapab konstate, se nou bilten spor, en plezir. Bonswar, nou bann size nasyonal pour konmanse. En vag lafyerte nasyonal ti anvair Sant Konferans Enternasyonal ozordi apremidi, letan Team Seychelles ti ofisyelman ganny anvoye lo fron batay pour reprezant pei dan 13yenm edisyon Zwe CJSOI. Sa levennman milti-sportif e kiltirel ki pou konmanse dan ankor 3 zour lo nou later ti resevwar benediksyon seremonyal ek lankourazman bann pli o lofis pei. Envite doner pour sa seremoni ti Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan, ki'n reafirm sipor gouvernman ek lafyerte dan nou bann zenn atlet ki pou pe defann kouler nou paviyon atraver 10 disiplin sportif. I ti ganny zwenn par Vis Prezidan Ahmed Afif, Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir Marie-Céline Zialor, bann lezot minis, Sef Ziz, bann manm Lasanble Nasyonal, Lider Lopozisyon, ensi byen ki bann zofisye sinyor sorti dan Konsey Nasyonal pour Spor ek Konsey Nasyonal pour Lazenes, san oubliy bann manm komite lorganizasyon lokal. Zot paran pe donn zot sipor, zot zanmi pe donn zot sipor pour ou ki dan nenport disiplin, ou determinasyon ziska prezan e lefe ki ou'n ganny swazir, i montre ki nou kontan ou, ou montre ki pou dir ou en sanpyon. Alors, pour tou nou bann sanpyon lazenes, mon anvi dir zot felisitasyon. Ale, fer tou e mazinen ki pou dir Sesel premye, paviyon Sesel nou pou fer li flot pli o posib, parey nou lim nasyonal i dir avek nou. Bonn sans. Sa seremoni ti en moman linite ek motivasyon pour sa plis ki en santenn atlet ki pou pe bataye kont zot bann oponan sorti dan larezyon. Depi atletik, naze, judo ziska sailing, lekip in antrenn vreman dir e sa levennman ozordi i sa dernyen sipor emosyonnel avan konpetisyon i ofisyelman konmanse. E sa i pour zot bann zenn, i pou avek zot, ek zot bann fanmir, bann zanmi, bann koleg, nou bann kominote. Alors, profit byen sa zwe e ansanm dan nou lespri tenm zwe, pozitivite toulezour, nou penn Sesel pandan sa 10 zour avek la belle langue française, en, me osi avek nou tenm pozitivite toulezour, kot spor ti anmenn sa pozitivite, patriotizm atraver nou tou, e ki nou ava pas en bon moman ansanm, e nou pa bliy nou bann meday lor, en. La sa bann zenn ti parade dan resanz zot disiplin respektif, e moman for ti letan ki Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan ti remet paviyon pei avek meyer zenn atlet fiy pour lannen pase, Sharina Anthony, ki souliny konfyans ki'n ganny mete dan sa zenn zenerasyon. Sa seremoni pa ti pou konplet si sanson ofisyel pa ti zwe. Avek Joie dans nos cœurs, sanson enterprete par Anjali Cedras, Curtis Cedras ek Ruth Kanaya. Lo non bann atlet, Johan Aglae, ki pou partisip dan Lasanble Lazenes, ti eksprim son lapresyasyon anver bann organizater, lantrener e par lao tou lepep Seselwa. Mon ti a kontan pran sa loportinite pour eksprim nou profon rekonesans anver langazman Gouvernman Sesel pour met a dispozisyon bann zenn tou sipor neseser pour sa proses Zwe CJSOI ki Sesel pe organize depi le 1er ziska le 10 Out 2025. Sa sipor i montre zot langazman dan lazenes e dan tou kapasite pour nou akonpli gran keksoz. Zot vizyon ek zot led in kree en platform inik pour bann zenn talan briye. E sa i en legzanp eksepsyonnel ki montre zot devouman anver devlopman lazenes atraver spor. Nou apresye non selman resours materyel, me osi lankourazman moral ki zot kontinyelman donn nou. Anmezir ki countdown i kontinyen, seremoni ozordi i mark non selman komansman en vwayaz rezyonal, me osi en moman ki pou defini lavenir zenn dan spor Sesel. Zis pour rapel ou ki Sesel pe partisip avek 158 atlet dan sa 13yenm Zwe CJSOI, e i pou fer trwazyenm fwa ki pei pou organiz sa levennman sportif, apre osi organize an 1999 ek 2008. E zisteman, apre sa seremoni, nou lekip ti get en pti pe moral lantouraz Team Seychelles avan sa zwe i ofisyelman demare. Mon santi lekip i pli ansanm, pli pare, ki parey sakenn i kot li la, nou tou nou ansanm dan en sel vilaz, nou kapab kominik pli byen. Wi, nou ase pare, ok. E zisteman, en pti pe la, ki zot target? Nou target se pour, of course, vin avek en laviktwar e menm en meday, si posib, me nou pou travay tou e tap tou pour nou kapab ganny en meday. Mon'n kapab obzerve dan sa lagam, dan sa lanbyans, moral i o, zot pare pour sa nou premye match ki sipoze Lendi. So mon krwar nou pare, nou atlet i pozitiv e prepare pour sa. Nou annan zwer ki sorti lo zil, difikilte pour kapab met zot ansanm, e lakantite training ki bann ki pe gannyen lo Mahé, bann ki lo zil i diferan. E pour met zot ansanm pour kapab catch up avek sa ki bann lo Mahé in gannyen, sa i enn pli gro defi ki nou'n kapab rankontre. Pour bann fiy, i annan trwa lekip, so definitivman nou annan en meday. E zwe lo laplenn, nou pa kapab dir ou tou tim pe vin pour gannyen, tou tim in train pour gannyen, nou pa konn oponan, si nou ti konn oponan, nou ti kapab fer en sondaz. Me vi ki nou pa konnen, nou vin bataye, nou lo nou later, nou vin fer tou sa ki nou annan pour nou fer. Nou lekip in pare 100%. Nou zis esper Vandredi nou a gete, nou premye match Vandredi, nou esper Vandredi nou a gete ki Bondye in anmas pour nou. Well, dan preparasyon in vreman dir, nou'n al prepare an Frans pour en mwan. Mon travay ase vreman dir, mon kapab dir. So, mon krwar la nou pe vin montre ki nou'n aprann laba deor. E target la, eski zot in set en target pour lekip? E wi, lekip in set target meday lor. E wi. Mon feel like atlet in really pare akoz nou ti'n al training camp. Plus toulezour nou pe train, menm Sanmdi nou pe train osi, toulezour nou pe train. So mon feel like manrmay in motive en kantite. Physically zot in motive menm, apre mentally osi tou zot in pare. Plis ki pare, wi. E sa la nou konnen pour dir handisport zot toultan fer byen dan bann konpetisyon enternasyonal oubyen menm rezyonal. E alors, eski petet la zot in set en target pour lekip sa fwa si? Well, nou ava gete meyer nou pase, selman i annan de tit nou bezwen al defann la, so nou pe met moral ek manrmay pour zot kapab defann. Mon anvi anvoy byen sa ki nou bezwen anvoye. Apre, pa pou donn pour mon serye avek sa. Me Sharif, dir mwan, eski zot in met en target, zot annan target pour sa zwe? Wi. Ki kouler meday? Lor. Nou tim in pare menm. Even nou landrwa pa ti ankor pare. Nou ganny landrwa Providence, nou dir mersi ankor. E manrmay in train toulezour. I annan zour ki nou bezwen donn zot en pti rest, me selman everyday from Lendi ziska Sanmdi, manrmay in train maximum. Pli gro challenge se cardio Maurice, pli gro challenge. Larestan mon pa konnen, me selman ler mon pe get bann manrmay ki dan Maurice, en pe pli so, me selman mon konn mon bann manrmay, ler zot lespri ladan, napa personn fer zot per. Yes. E target la ki zot in mete pour lekip? Target, manrmay fer byen. E sa ki vin avek, mon krwar Sesel i ava apresye. Me selman mon konnen mon bann manrmay pe al donn zot 100%, ki mon sirtou mon, konman coach, konman coach Juliet osi, coach Gérard ki nou deryer zot. E yes. Our squad is very ready. We trained very well in France, and as a team, we really improved in terms of tactics, fitness, and our mentality. So we're going into the two group stages very confident. So you're based overseas, and how have you adapted with the team? I've used my skills and my technical ability to try help us when we're going forward attacking to really get goals for the team. For me, I've just tried to get two, three goals, but most important is that we win as a squad and make our country proud. So, si nou'n vwar pour dir Jobo i sponsor set lenz pour sa CJSOI, alor en pti pe, kwa ki'n fer zot pran sa linisyativ si oule pour anmenn zot sipor anver sa zwe? Well, annefe, ler nou ti aprann ti annan sa loportinite, nou pa'n ezite. Akoz nou ti konnen ki pour dir nou ti pe rod sa moman pour nou fer en kontribisyon koumsa, espesyalman anver lazenes Seselwa. So, apre osi, nou ti konnen ki nou ti annan sa talan pour nou sorti avek en set triko ki vreman iconic and ki mon swete tou Seselwa i ava byen apresye. Zisteman, triko kote pe vann e konbyen i koute? Well, sa bann detay nou ankor pe finalize la, nou ava anonse dan medya soon. Nou ti a kontan swet Team Seychelles tou le meyer dan sa zwe e osi remersi tou sa ki'n kontribye pour organiz sa zwe e fer li posib pour nou vin en partner. And sa, all the best to everyone. Ebyen vwala, Team Seychelles in pare, lekip SBC osi in pare pour anmenn nou deroulman sa zwe. Nou osi profite e swet lekip Sesel bonn sans. Nou lot size i konsern SOGA. Trwa zenn atlet in benefisye avek en labours avek SOGA pour Zwe Olenpik bann zenn ki pou fer Dakar, Senegal, an 2026. Sete yer, dan prezans zot paran ek manm zot federasyon, ki zot ti siny zot dokiman e sa labours pou ed zot prepare pour sa prosen Zwe. Federasyon ki'n benefisye i naze e atletik. Sa labours ki sa trwa atlet in gannyen i vo 10 000 dolar sakenn e pou ed zot prepare pour prosen Zwe Olenpik pour bann zenn ki pou fer Dakar ver lafen 2026. Yer dan en seremoni kot Olympic House, sa bann atlet, sprinter Ali Anicet ek de nazer, Kirabel Louis ek Nasri Jean Baptiste, ti resevwar zot dokiman pour siny zot kontra devan zot paran ek bann manm zot federasyon ki ti osi temwanny sa levennman. Atlet Ali Anicet, ki fer 100 met ek 200 met, i aze selman 15 an. I parey like en akonplisman, e la mon sipoze met plis zefor, mon kapab fer pli byen laba. E pour ou? Mon vreman apresye ki mon zanfan in ganny selekte pour al Olenpik, e mon demann li pour fer son mye e fer Sesel fyer. Mon sipoze like pe train dir plis ki avan la. Double mon training, train toulezour, pa mank naryen. Apre mon kapab fer pli byen. Nazer Kirabel Louis ek Nasri Jean Baptiste i de nazer ki pratik bokou levennman e zot prezans i fer ki sa spor a ganny reprezantan an 2026 sorti Sesel. Yes, I'm looking forward. I can say to myself, I'm very proud for me to get this scholarship. It will definitely help me a lot and definitely a step forward to my dreams of going to Olympics. I would like to thank my coach as well for always being there and pushing me and giving me the hard sets to push myself. I would also like to thank my parents as well for being behind me, waking me up in the morning to go all those training sessions. Yeah. Anyway, pour mwan, mon krwar i en loner osi pour resevwar en scholarship pour Nasri, akoz mon krwar in travay dir osi dan spor, e mon krwar i deserve sa, e i part of son parkour ki i le, konmsi i le al pli devan en zour kekfwa. Why not participate in a proper Olympics, la sa i the Youth Olympics. E, well, mon kapab dir mersi bokou to the Olympic Committee of Seychelles and the Olympics as well itself for having sa konfidans konmsi pour donn li sa scholarship. Yeah. I feel all right. I mean, I'm happy I got it, and I hope that I do get to actually participate in the competition and do well. And you, madam? All the determination and hard work, this is what's become of it, and I wish all the athletes next year good luck. Sa bann sonm pou ganny zere par Komite Olenpik ek Zwe Commonwealth Sesel e target i Zwe Olenpik pour bann zenn ki pou fer ant le 31 Oktob a 13 Novanm 2026, Senegal. E mwan, mon ti a kontan dir avek bann marmay, bann atlet, profit sa loportinite, akoz Youth Olympic Games ti ganny konsevwar spesifikman pour donn sans bann marmay konmans viv zot rev olenpik. E premye Zwe Olenpik ti fer an Sengapour. E lide par deryer Zwe Olenpik, se pa zis pour sa sports, me pour promouvwar lideal e bann valer olenpik. E zot pou war dan zot kontra, i annan en seri bann keksoz ki zot bezwen fer pour uphold sa bann valer olenpik. E si zot pa maintain, then nou pou bezwen, unfortunately, retir sa scholarship. E nou pa ti a wish ki sa i arive. E nou konnen nou bann atlet Seselwa i egzanpler, e nou ekspekte bon konportman from zot. Dan en desizyon ki ti aprouve dan 136yenm sesyon IOC le 17 Zilyet 2020, Senegal ek Komite Olenpik Enternasyonal ti tonm lo en lakor mityel pour cancel sa Zwe Olenpik pour bann zenn Dakar sorti 2022 pour vin 2026. Sesel pankor zanmen ranport meday dan sa zwe, e nou ti partisip dan sa konpetisyon lazenes an 2010, ler ki ti ganny inogire Sengapour, e apre partisipe an Buenos Aires, Larzantin, 2018. Apard bann ki'n ganny labours, SOGA in dir ki pour Zwe Olenpik bann zenn in nepli annan kalifikasyon, me lakantite levennman par sport in redwir konsiderableman, me i ankor annan posibilite ki lalis bann atlet i ogmante, menm si pa en gran kantite. Avan sa ti annan kalifikasyon pour bann diferan disiplin, sa voyaz napa. E osi lakantite atlet ki pe partisipe in redwir. So nou, nou pou bezwen submit, nou deadline i le 31 pour submit tou bann levennman dan lord priyorite, e apre nou ava esper Organizing Committee avek IOC pour come back to us pour dir nou lekel levennman e lekel atlet ki nou submit ki'n ganny swazir. E IOC pe ankouraz tou bann federasyon pour zot kontakte zot Komite Olenpik pour sey pouse pour zot kapab partisip dan Zwe. Me nou pa pou ekspekte en gran lekip, akoz parey mon'n dir, menm lakantite atlet, lakantite disiplin par sport in redwir konsiderableman, me nou ekspekte at least sa trwa marmay ki lo sa scholarship, zot partisip dan Zwe Olenpik Lazenes. E nou pou annan lezot atlet, actually nou ti annan en katriyenm atlet, me pour rezon medikal, in bezwen withdraw. So si nou pou met en katriyenm atlet, lenformasyon nou ava pas avek lapres pli tar. Federasyon Lev Pwa Sesel in resevwar en nouvo lo lekipman avek Komite Olenpik ek Zwe Commonwealth Sesel atraver zot grant ki zot ti annan avek sa lorganizasyon atraver Solidarite Olenpik. Zisteman, Prezidan SOGA, Alain Alcedor, ti ganny loner remet sa bann lekipman avek Chairman Federasyon Lev Pwa Sesel, Robert Rose. Parmi bann lekipman ki zot in gannyen i soulye, liniform ek sang. Sa bann lekipman in kout anviron 65 000 roupi. Mazorite sa bann lekipman in vin a en bon moman parski sa federasyon pou servi pandan 13yenm Zwe CJSOI ki pe fer isi. Konpetisyon lev pwa dan sa Zwe pour bann zenn Losean Endyen pou konmanse Dimans le 3 Out. Manm Komite Olenpik, tou bann dimoun ki la prezan, e mon ti a kontan remersi zot pour sa bann lekipman, in vin a en bon moman pandan la CJSOI ki nou vreman bezwen sa bann lekipman pour nou kapab, avek nou bann atlet, pour zot kapab compete. E sa i en keksoz ki depi lontan, toultan nou travay pros avek Komite Olenpik pour ed nou avek bann lekipman. So, mon ti a kontan remersi bokou. E lapar tou nou bann atlet ki pou perform dan sa bann lekipman, sa i en zes vreman enportan. Mon dir zot mersi. Thank you. Seselwa Sophie Walsh, fondatris Freediving Seychelles, in fer pei fyer apre ki'n etabli trwa rekord nasyonal dan en konkour freediving AIDA ki ti ganny organize Sharm El Sheikh, Lezip, ant le 21 ziska le 23 Zilyet 2025. Sophie in fer performans remarkab pandan tou le trwa zour, i fer 54 met dan free immersion dan premye zour, 59 met dan constant weight by fins dezyenm zour, ek en performans 63 met dan constant weight dan trwazyenm zour. Son meyer performans personnel, ki fer li fini konman trwazyenm freediver Afriken dan sa kategori lo klasifikasyon mondyal AIDA. Sophie ti ganny dezyenm plas zeneral dan sa konpetisyon apre sa trwa zour. Dan son mesaz, Sophie ti dedye rezilta son dernyen performans 63 met pour son partner Stéphane Rose e son coach Ilaria Isola ki'n ed li dan son preparasyon. Sophie espere ki sa bann rekord pou ede fer plis vizibilite pour freediving Sesel e ankouraz zenn dan lekol ek lakominote sportiv pour aprann, pratike e respekte lanatir atraver sa disiplin ki baze lo respirasyon, konsantrasyon ek koneksyon avek lanmer. I osi anvi vwar plis loportinite pour Seselwa dekouver sa sport dan en fason profesyonnel. E i annan en match beach soccer demen, en match Pool A dan kad Lakoup Federasyon, laklib Stormy Taka pou rankontre MLUH. Sa match pou konmans 6 er e pou zwe landrwa labitid, sa i Beach Soccer Arena. Ebyen vwala, bilten i termin la pour ozordi. Ti en plezir pour avek ou.